kalalay nga tao, bilibak. Tapos tanod na may patulong di balay. Awan pa iti dihaan, halos. Tuta, dagiti nangaramig kanya na tikastoy. Nya naragsak kayon, tikastang napasamak yun kinirayanan. Ang abale, ang motor ni Apo. Naideklara dead on arrival at hospital di 42 si tawen na ani kagawad Ryan Chavez si barangay Riyang Peñarobia Abra kalpasan na paltupaltuga bayan iti panagjogging na iti metlaing barangay da pasado las 8 iti bigat. Nakapaklep ti biktima na danon dagiti residente ken dagiti nagresponde a polis. Nagsagaba ito iti nagduduma tama ti bala ti paltug iti bagina karamanan iti bukot asimalpot iti barokong na. Kuna ti pulisya may isa nakamotorsiklo tinang paltog iti biktima. Kasi usually dito kami ti kaslang nga routine na nga anal daw kasi nga oras ti jogging na and then DJ suspect tayo ket sinurot na iso na DJ nga kuna di nakakita allegedly nga di nakakita nga tao nga witness tayo pinaltugan na DJ biktima tayo DJ sir. Ket ada ti talo nga tama na itilikod DJ sir. Mapapati naka-gray jacket ti suspect kanawan tinetat sa plaka ti motorsiklo na. Na-recover ni police to patabas siya ti bala ti caliber 45 iti crime scene. Mani po kanito nakapaltukan ti biktima rumrumar more or less 400 meters lang ti kadayuna ket makadano na iti mismo nga pagtenganda. Naklat met living partner ti biktima idi maipadamag ken kuan ti pasamak. Istoryana sana nagpakadari mo ti biktima tapno mo pa nagjogging. Di nga nakaringak tatay alas 8 awan isonan tamok nga daily routine nati apa nag-walking no makareactive ga tawan sonan amo ko nga napanisunan ngam tatay agluta ko mati pamigat mi bigla latta nga adajay ka bagyanan nga may nagpaarayatan nga napaltugan kano ni lakay kon so dayay agdardarasa nga napan kuha panangkita kanya na iso dayay nakita ang nga nakahando sa giti kalsada nga. Kumusta ito? Kumusta na sitwasyon na tatay mo? Nakapaalab. Tapos, napaltugan di likodan na. Tapos may sa tintisaka na. Kita tatay ko talaga mga wanti angos na. So, di ako ma-accept nga kasi tinapasama kanya na. Nakanyayo, anyat ang buyo ang kapuno tayo. Damay. Narigat mo ti agpapabasol sorta, adong mo ti pakakuan na. Nito lang apo ti makamunga mangdosa lagi ng kuha kanyanan. Ado ti kakukuha na panggap ti kuha. Ti nya mga banag. Inpaimanan iti pulisya ti naging investigasyon. Madaman ti backtracking ti pulisya ken panang review kaditi alat ti CCTV iti asideg ti nakapasamakan ti insidente. Ni kagawad Ryan Chavez ket first term itagdama posisyon na ken maysa negosyante. Kuna ti pulisya kita inda aming anggulo tapno mamuan ti kang ronan na motibo ken pakabigbigan ti suspect. Kakaragat yung tiyempo ket awan pa iti bako namin nga suspect awan pa iti mako namin nga motive. Anyway, ongoing iti backtracking ken investigation mi. Deeper investigation tapno maalamin non nya ti motive ken ti sinudya suspect sir. Kinito met ti pulisya ti kooperasyon dagiti mili nga dati impormasyon na ti krimen para iti alisto panakaipaay ti ustisya. Arch Lorenzo, Balitang Solid North.